Und die Kinder dürfen heute eine Kinderstunde haben. Danke, Franceli, dafür. Los niños pueden tener hoy su escuela dominical. Gracias, hermana Franceli, por ello. Den Text haben wir in Römer 6, ab Vers 17, hier in der Gemeinde schon gelesen. Die Geschwister, die dann das Video nachher folgen, können auch zu Hause die Bibel aufschlagen. Römer 6, Vers 17 und folgendes. El texto en Romanos 16, a partir del verso 17, lo hemos leído ya acá en la congregación. Los hermanos que van a escuchar este mensaje después, en sus casas pueden abrir sus Biblias en Romanos 16, a partir del verso 17. Ich freue mich sehr, dass ich seit 2019 den Römerbrief predige und heute ein Ende setzen kann zu diesem Brief. Das ist für mich ein bisschen selten, dass ich das schaffe, durch einen Brief so lange zu predigen. Me alegro mucho de que el día de hoy, desde el año 2019, que empecé a predicar la carta a los romanos, el día de hoy puedo terminar esta carta. Y me alegro, no es para mí normal que termine estas cartas. Nämlich, das heißt, für die nächste dritte Reihe sozusagen werde ich wieder mit einem Brief anfangen. Eso significa que para la siguiente serie, la tercera serie de los mensajes que llevo, voy a comenzar con una carta. Aber dann hat Gott mir etwas in Herzen gelegt y entonces el Señor puso algo en mi corazón. 2006 habe ich hier in der Stadtmission Hebräerbrief gepredigt und nicht geschafft, bis am Ende zu predigen. En el 2016 prediqué aquí la carta a los hebreos en la Iglesia Misión a la Ciudad y no conseguí terminar. Habe ich nur bis Kapitel 10 gepredigt. Prediqué solo hasta el capítulo 10. Und ich darf mit Gottes Hilfe auch diesen Briefen in kommenden Monaten auch bis am Ende predigen. Y puedo entonces, con la ayuda del Señor, predicar esa carta hasta el final. Ja, möge den Herrn uns weiter so führen und leiten und immer sein wunderbares Wort staunen. Que el Señor quiera guiarnos y dirigirnos y siempre admirar su palabra. Ich habe mit Römerbrief angefangen in meine Predigtreihe über Briefe. Comencé con la carta a los romanos en la parte de mi serie de las cartas, weil für mich diese eine von den schwierigsten Briefen ist. Porque para mí esta es una de las cartas más difíciles. Es kann sein, dass vielleicht die schwierigste Epheserbrief ist, aber dazu ist es ein bisschen kurzer. Quizás la más difícil es la carta a los Efesios, pero la ventaja que tiene es que es un poco más corta. Aber Römerbrief war für mich so wie ein Traum, das bis am Ende zu predigen. Pero predicar la carta de los romanos era para mí como un sueño, predicarla completamente. Und ich bin Gott sehr dankbar, dass wir das machen können. Y estoy muy agradecido de que lo podamos hacer. Bevor Paulus seine letzten Worte in seinem Brief schreibt, möchte er gerne noch eine Warnung wegen den falschen Lehrern ausdrücken. Antes que Pablo termine de escribir su carta, él nos va a dejar una advertencia acerca de los falsos maestros. Das haben wir in Vers 17 gelesen, lo hemos leído en el verso 17. Ich ermahne euch aber, Brüdern, dass ihr Acht habt auf die, welche entgegen der Lehre, die ihr gelernt habt, Zwistigkeiten und Anstöße zur Sünde anrichten und wendet euch von ihnen ab. Leemos en el verso 17, mas os ruego, hermanos, que os fijéis en los que causan divisiones y tropiezos en contra de la doctrina que vosotros habéis aprendido y que os apartéis de ellos. Diese Warnung es sehr radical, esta advertencia es muy radical. Achtung mit diesen Leuten, cuidado con esa gente, aber wendet euch auch von ihnen ab. Pero también dice, apártense de ellos.
Es sind leider immer Menschen unterwegs, seit 2000 Jahren, die Gläubige irgendwie mit seinen Worten verwirren möchten. Siempre hay lamentablemente falsos maestros itinerantes que buscan desviar a los creyentes con sus palabras. Und Vers 18 beschreibt diesen Menschen y el verso 18 describe a estas personas, denn solche dienen nicht unseren Herrn Christus, pues estos no les sirven a nuestro Señor Jesucristo. Das Wort dienen ist doulos, sind nicht Sklaven von dem Herrn Jesus. La palabra servir es la palabra doulos, significa que no son esclavos de Cristo, sondern ihren eigenen Bauch dienen sie, sino que ellos les sirven a su propio vientre. Das heißt, die suchen nur sein Vorteil von das alles. Eso significa que ellos siempre están buscando su propio beneficio en medio de todo esto. Es sind natürlich Menschen, die ganz egoistisch ausgerichtet sind. Son personas que son guiadas por su egoísmo. Wir kennen zum Beispiel heutzutage viele Lehrer, die über diese Wohlstand-Theologie oder Prosperity-Theologie predigen, und da merkt man, wie sie wirklich nur für sich selbst sich dienen. La gente, por ejemplo, que predica el Evangelio de la Prosperidad, podemos ver cómo ellos realmente buscan su propio beneficio. Wer da im Wohlstand leben wird der Prediger sein, nicht unbedingt die Leute, die sie hören. Los que van a vivir en tremendo bienestar son los predicadores, no necesariamente la gente que los está escuchando. Es sind leider Menschen, die dadurch schöne Worte nutzen, die sehr attraktiv sind. Son personas que usan lindas palabras y que son muy atractivos. Da lesen wir hier, durch süße Worte und schöne Reden verführen sie die Herzen der Arglosen. Dice aquí el verso 18, con suaves palabras y lisonjas engañan los corazones de los ingenuos. Ja, leider gibt es viele Menschen, die an sowas glauben. Lamentablemente hay muchas personas que le creen a estas cosas. Vor kurzem hatten wir ein Gespräch über Texte von sudamerikanischen Lieder gehabt mit ein paar Frauen. Hace unos días tuve una plática con un par de mujeres acerca de textos de Sudamérica, wo viele Lügen geredet werden, donde se hablan de muchas mentiras en las canciones. Und dann sagte aber einer von den Frauen, y entonces decía una de las mujeres, aber schöne Lügen sind schon auch schön, pero las mentiras bonitas también son bonitas. Da merkt man, es gibt ja Menschen, die so ticken, ganz arglos, ganz, weiß ich nicht, die achten nicht darauf. Hay gente que anda así bien ingenua por la vida y no ponen cuidado a lo que están oyendo, oder was sie lesen, o lo que oyen, o was sie sehen im Fernsehen, o lo que están viendo en la televisión. Wir müssen aufpassen, weil gerade diese falsche Lehrer schöne Worte nutzen. Debemos tener cuidado porque justamente estos falsos maestros usan sus palabras und manchmal behaupten sie, die Bibel lehrt genau das. Y a veces todavía dicen, la Biblia así lo dice. Und nehmen ein Vers hier, ein Vers da und so weiter und lehren, was sie möchten. Y agarran un verso aquí, un verso allá y al final enseñan lo que quieren. Nämlich, das ist eine Art, sich selbst zu schützen, wenn man so eine Briefe durchgehen kann, damit man das Wort Gottes weitergeben kann an die Menschen. Por cierto, es una manera de cuidarse cuando uno predica a través de una carta, por ejemplo, como los Romanos, para que no tengamos la tentación los predicadores de predicar lo que queremos. Manchmal, wenn ich eingeladen bin, ganz selten,
bekomme ich von Kollegen, Pastoren den Bitte, kannst du über Spenden beten? Die Geschwister hier, die spenden nicht so oft, ¿no? Oder nicht genug. Y me dicen los pastores, ¿podrías orar por favor acerca de ofrendar? Porque los hermanos les cuesta ofrendar aquí en esta iglesia. Ja, manchmal darf man das machen, a veces lo puede hacer uno, aber die meisten Pastoren, die mich einladen, pero la mayoría de los pastores que me invitan, die sagen mich, me dicen, predig, was der Heilige Geist dir zeigt. Predica lo que el Espíritu Santo te esté mostrando. Und das finde ich viel besser y eso encuentro mucho mejor. Ja, trotzdem müssen wir, liebe Geschwister, gewarnt werden gegen diese falsche Lehre. Debemos ser advertidos, amados hermanos, de estos falsos maestros. Paulus hat schon in Kapitel 14 diese Diskussionen bemerkt über das Essen in der Gemeinde. Pablo ya hizo observaciones en el capítulo 14 acerca del comer en la iglesia. Da gab es Leute, die sagten, man darf alles essen, die anderen sagten, nein, das und das darf man nicht essen. Allí habían hermanos que decían, uno puede comer de todo, otros decían, no, esto y esto se puede comer. Am Ende sagt Paulus, muss die Liebe sich durchsetzen in unseren Herzen. Al final, dice el apóstol Pablo, el amor debe prevalecer en nuestros corazones und auch in unseren Beziehungen y también en nuestras relaciones. Aber das ist natürlich eine Gefahr, die Menschen von der Lehre von dem Herrn Jesus Christus sich abwenden. Pero es un peligro que las gentes se aparten de la predicación del Señor Jesucristo. Und dann sagt uns der Paulus eine Verheißung hier in Vers 20 y entonces nos dice una promesa el apóstol Pablo aquí en el verso 20 und das zeigt uns, wer dahinter steckt von diesen Lehrern, die die Gemeinde verwirren möchten. Y nos muestra quién está detrás de estos falsos maestros que quieren desviar a la iglesia. Da lesen wir in Vers 20, leemos en el verso 20, der Gott des Friedens aber wird in kurzem den Satan unter euren Füßen zertreten. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus sei mit euch. Y dice esta promesa en el verso 20, y el Dios de paz aplastará en breve a Satanás bajo vuestros pies. La gracia de nuestro Señor Jesucristo sea con vosotros. Und das muss hier klar gesagt werden, wieso die Geschwister in Rom diesen Sieg erlangen können. Y debe decirse con claridad cómo es que los hermanos de la iglesia de Roma pueden alcanzar esta victoria. Die Schlüssel ist in Vers 19, el secreto está en el verso 19. Denn die Kunde von euren Gehorsam ist zu allen gekommen. Daher freue ich mich euretwegen. Ich will aber, dass ihr weise seid zum Guten und doch einfältig zum Bösen. Dice el verso 19, porque vuestra obediencia ha venido a ser notoria a todos, así que me gozo de vosotros, pero quiero que seáis sabios para el bien e ingenuos para el mal. Und das Gehorsam, was hier Paulus en Sinn hat y la obediencia que Pablo tiene acá en mente ist das Gehorsam zum Glaube. Es la obediencia a la fe, wie wir es lesen in Vers 26 am Ende, como leemos en el verso 26 al final. Zum Glaubensgehorsam an alle Nationen. Para obediencia, dice, para que todas las naciones obedezcan a la fe. Und das ist wieder der Zentralpunkt von Paulus, ständig, dass die Nationen in dieser Welt das Evangelium Jesu Christi erfahren können. Y eso es la idea central de Pablo en su carta, que las naciones experimenten y conozcan el Evangelio de Cristo. Das war der Grund, warum ich wieder meine missionarische Hemd hier
angezogen habe. Y esa es la razón por la cual me puse mi camisa misionera hoy, uns daran zu erinnern. Es geht darum, dass der Name des Herrn Jesus bekannt sein soll unter allen Nationen, para que nos recordemos que es el nombre de Cristo el que debe ser conocido entre todas las naciones. Und der Satan, der Widersacher von unseren Seelen, der wird auch besiegt. Y Satanás mismo, el enemigo de nuestras almas, él mismo va a ser derrotado. Nämlich, das ist eine passive Satz. Por cierto, esta es una oración en voz pasiva. Das bedeutet, nicht wir zertreten den Satan mit unseren Füßen. Eso significa, no somos nosotros los que vamos a poner a Satanás debajo de nuestros pies. Es ist Gott, der das tun wird. Se trata de Dios que lo va a hacer. Da müssen wir uns daran erinnern, in wie viel Demut müssen wir immer und ständig vor Gott kommen und auf ihn vertrauen. Eso nos recuerda en qué medida de humildad debemos venir siempre delante del Señor y esperar en Él. Dann bestellt der Paulus Grüße von den Geschwistern, der Timotheus, sein Mitarbeiter, y entonces da saludos de los hermanos, el apóstol Pablo, de Timoteo, su colaborador, Lucio, Jason und Sosipater. Sagt hier von ihnen, sie sind meine Verwandten. De Lucio, Jason y Sosipater, dice Pablo, son mis familiares o mis parientes. Das müssen wir wahrscheinlich so verstehen, meine Verwandten in Christus. Eso quizá lo debemos entender como mis familiares en Cristo. Aber auch Tertius sagt hier, pero también Tertius dice aquí, ich Tertius, der ich den Brief geschrieben habe, grüße euch im Herrn. Yo también, dice Tercio en el verso 22, que escribí la epístola, os saludo en el Señor. Interesante, war auch ein Helfer von Apostel Paulus gewesen. También este fue un ayudante del apóstol Pablo. Hat den Brief geschrieben. Also Paulus hat den Brief diktiert und Tertius hat das geschrieben und schreibt auch seine Grüße hier, ganz persönlich. Este Tercio entonces escribe la carta por dictado de Pablo y escribe muy personalmente su saludo acá. Aber auch Gaius, Vers 23, da sollen wir nicht wechseln mit ein paar Gaius mehr, die in der Bibel kommen oder in den Briefen oder in Apostelgeschichte. También Gallo dice acá, envía saludos, no hay que confundirlo con otro par de gallos que aparecen ahí entre cartas y los hechos de los apóstoles. Dice Gaius wohnte in Korinth, wovon Paulus dieses Brief geschrieben hat. Este Gallo vivía en Corinto, desde donde Pablo escribió esta carta. War sein Gastgeber, aber nicht nur seiner, sondern Gastgeber der Gemeinde auch. Él era su hospedador, pero no solo su hospedador, sino también el hospedador de la iglesia en Corinto, oder mindestens von einem Gemeindehaus in Korinth. Por lo menos hospedador de una iglesia en casa en Corinto. Es ist wunderbar, wie das Reich Gottes durch alle Menschen gebaut wird, nicht wahr? Es maravilloso ver cómo el reino de Dios es edificado por cuántas personas. Was wäre, wenn wir keinen Gastgeber hätten, zum Beispiel für unsere Hauskreise? ¿Qué sería si no tuviésemos nuestros anfitriones, por ejemplo, para nuestros grupos en casa? Es ist ein Segen, dass wir in Duisburg, aber auch hier in Gelsenkirchen unterwegs sein dürfen mit dem Wort Gottes. Aber da gibt es Menschen, die uns ganz herzlich zu Hause empfangen. Es lindo estar en camino en Duisburg y acá en Gelsenkirchen predicando la palabra. Y es maravilloso ver cómo hermanos nos reciben en su casa. Wir haben Hauskreise hier bei Familie Springer. Tenemos una célula con la familia Springer, bei Familie Groß, una con la familia Groß, bei Griselda und neulich bei Manuelita. Das teilen sie sich zwischen Duisburg und Mulheim jetzt. Ellas se comparten la célula entre Duisburg y Mulheim actualmente.
Und wir haben noch einen Hauskreis bei Familie Tautz. Das ist die Hauskreis der von ehemaligen Mitgliedern von der Gemeinde in Schalke. Y tenemos otra célula en casa de familia Tautz, que es allá unos hermanos que estaban en la otra iglesia de Schalke. Aber jeder Mensch hat einen Platz und Paulus erwähnt diese Menschen hier von Name. Cada persona tiene un lugar en el reino del Señor y Pablo los menciona aquí por nombre. Sagt noch, y él dice aún, es grüßen euch Erastus, der Schatzmeister der Stadt und der Bruder Quartus. Él dice también, les saluda Erasto, tesorero de la ciudad, y el hermano Cuarto. Mindestens wissen wir von Erasto, dass ein Amt in der Stadt hatte. Por lo menos sabemos de Erasto que tenía un cargo en la ciudad als Schatzmeister, como tesorero. Und von Quarto wissen wir nicht mehr, aber ich habe letztes Mal gesagt, wie schön, dass die Namen von diesen Menschen bis heute, nach 2000 Jahren, gelesen werden dürfen, ¿oder? Pero dije la última vez, aunque no conocemos a estas personas, qué lindo que estos nombres puedan ser leídos aún el día de hoy, después de 2000 años. Aber vergiss nicht, was ich auch gesagt habe, pero no olviden también que dije, freut euch, dass euer Name im Himmel geschrieben sind. Alégrense de que sus nombres están escritos en el reino de los cielos. Und das macht genau möglich, dass das Evangelium an allen Nationen gepredigt wird. Y esto es posible solo a través de que el Evangelio sea predicado a todas las naciones. Das Evangelium Jesus Christus ist diese rettende Botschaft, die wir nicht schweigen sollen. El Evangelio del Señor Jesucristo es ese mensaje salvador que no debemos callar. Schweige nicht, hat den Herrn mehrmals an Paulus gesagt, sondern predige weiter die Auferstehung des Herrn Jesus Christus, sein Tod am Kreuz. Predica, le decía el Señor al apóstol Pablo, predica y no calles. El Evangelio del Señor Jesucristo, su resurrección y su muerte en la cruz, weil ich habe viel Volk in diesen Städten in Kleinasien damals. Porque yo tengo mucho pueblo en estas ciudades, le decía el Señor en el Asia Menor en aquel tiempo. Aber genauso ist der Fall hier unter uns heute. In Ruhrgebiet gibt es immer noch viele Menschen, die darauf warten, das Evangelium des Herrn Jesus Christus zu hören. También acá en el Ruhrgebiet hay muchas personas que están esperando escuchar el Evangelio de Cristo. Daher freue ich mich, dass jetzt wir 2 Gastgeber für den Hauskreis in Duisburg haben. Por eso me alegro mucho de que ya tenemos 2 anfitriones para la célula en Duisburg. Nämlich einer in Duisburg und einer in Mulheim. Una en Duisburg y la otra en Mulheim. Also auch städtlicherweise haben wir uns vermehrt. También en el sentido de ciudades nos multiplicamos. Und das ist nur ein Hauskreis. Y eso es solo una iglesia en casa. Lass uns weiter das Evangelium des Herrn Jesus Christus predigen. Und lass uns auch keine Zeit verlieren, von Dingen zu reden, die nicht mit dem Evangelium Jesus Christus zu tun haben. Prediquemos el Evangelio de Cristo Jesús y no perdamos tiempo en hablar de cosas que no tienen que ver con el Evangelio de Cristo. Auch wenn die Reden schön sind, manchmal, aun cuando las pláticas sean lindas, bitte versteht mir nicht falsch, por favor no me malentiendan. Zum Beispiel, man kann auch in den Hauskreisen über die Familie reden. Uno puede también hablar en las células y en la iglesia acerca de la familia, oder die Ehe, oder wie wir Kinder erziehen sollen, o cómo debemos educar a los niños, o acerca del matrimonio. Aber das ist alles ein Lehre, das der Herr Jesus Christus uns gelassen hat. Pero todo eso es enseñanza que el Señor Jesucristo nos ha dejado. Lass uns das Evangelium von dem Herrn Jesus Christus verkündigen, während noch Zeit ist, da gesagt wird, jetzt, sagt nämlich Paulus hier in Kapitel 10,
Prediquemos el Evangelio de Cristo, dice el apóstol Pablo en el capítulo 10, mientras aún se diga hoy. Jetzt gibt es noch Hoffnung, damit die Menschen zu Jesus, zur Erkenntnis der Wahrheit kommen können. Aún hay esperanza que las gentes vengan a la salvación y al conocimiento de la verdad en el Señor Jesucristo. Und manchmal, wenn wir sagen, aber die Leute, die wollen ja nicht mehr die Botschaft hören. Pero a veces cuando decimos, la gente ya no quiere escuchar el Evangelio, was werden wir machen? ¿Qué vamos a hacer? Schweigen? Bitte nicht. Callarnos, por favor, no. Predigt weiter. Sigan predicando. Auch wenn diese Botschaft, sagt Paulus an die Korinther, des Kreuzes ein bisschen verrückt für die Menschen klingen kann. Aun cuando el mensaje de la cruz, le dice Pablo a los corintios, un poco trastornado suene para las gentes. Wir sollen den Namen des Herrn Jesus Christus, sein Tod am Kreuz, weiter verkündigen, weil nur dadurch können die Menschen Erlösung für die Ewigkeit haben. Debemos seguir predicando el Evangelio de la cruz y de la muerte del Señor Jesús, porque solo a través de ellos la gente puede tener vida eterna en Cristo Jesús. Und dann schließt Paulus mit einer Art Doxologie y entonces cierra Pablo con una especie de doxología, como conocemos. Das ist ein Lobpreis, esta es una alabanza. Und dann Vers 25 y leemos en el verso 25. Den aber, der euch zu stärken vermag. Und ich springe bis Vers 27. Denn allein weisen Gott durch Jesus Christus, ihm sei die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amén. Dice en el verso 25, y al que puede confirmaros según mi evangelio, y yo salto hasta el verso 27, al único y sabio Dios, sea gloria mediante Jesucristo para siempre. Amén. Allein Gott verdient die Ehre durch Jesus Christus. Solamente Dios merece la gloria a través del Señor Jesucristo. Da bedeutet gar nicht, dass Jesus nicht der Sohn Gottes ist oder dass der Herr Jesus nicht ein Teil von der Dreieinigkeit Gottes ist. Eso no significa que el Señor Jesucristo no sea el Hijo de Dios o que no sea parte de la Trinidad del Señor, sondern dass der Herr Jesus Christus selbst den Vater dient und gegenüber den Vater gehorsam ist, sino que el Señor Jesucristo sirve al Padre y es obediente al Padre. Ihm sei die Ehre, ihm sei die Herrlichkeit durch Jesus Christus in Ewigkeit. Amén. A Él sea la gloria mediante el Señor Jesucristo para siempre. Amén. Aber wie Paulus seine Sätze manchmal baut, ein bisschen lange, wieder von Vers 25, Vers 7 bis 27 ist nur ein Satz. Desde el verso 25 hasta el verso 27 es una sola oración. Und das sagt er so wie in Klammern. Y ahí dice él, como entre paréntesis, aber ganz wichtig. Ahí dice él como entre paréntesis, sí, pero muy importante. Nach meinem Evangelium und der Predigt von den Herrn Jesus Christus. Und der Predigt von Jesus Christus, según mi evangelio y la predicación del Señor Jesucristo, nach der Offenbarung des Geheimnisses, das ewige Zeiten hindurch verschwiegen oder verborgen war. Según dice la revelación del misterio que se ha mantenido oculto desde los tiempos eternos. Jetzt aber offenbart und durch prophetische Schriften nach Befehl des ewigen Gottes zum Glaubensgehorsam an alle Nationen bekannt gemacht worden ist, pero que ha sido manifestado ahora y que por las escrituras de los profetas, según el mandamiento del Dios eterno, se ha dado a conocer a todas las gentes para que obedezcan a la fe. Glaubt ihr oder nicht, hat den Apostel Paulus und in diese zwei Verse
die ganze Brief zusammengefasst. Lo crean o no, el apóstol Pablo en estos 2 versículos resumió toda la carta. In Kapitel 1 fängt an zu sagen, Glaubensgehorsam. Und dann schließt genauso mit diesem Satz zum Glaubengehorsam a las naciones. En el capítulo 1 dice, para la obediencia a la fe. Y cierra aquí en el capítulo 16, se ha dado a conocer a todas las naciones para que obedezcan a la fe. Alle Nationen sollen glauben. Todas las naciones deben creer. Das ist unser Auftrag als Gemeinde. Esa es nuestra misión como iglesia. Und jetzt bitte ich die Hilfe ein paar Geschwister, die mir helfen können, das hier, die kleinen Blätter hier zu teilen. Pido ayuda a un par de hermanos que me van a repartir estas hojitas. Ja, Dankeschön. Okay, gracias. Am Freitag habe ich mich mit einigen Missionaren hier im Ruhrgebiet getroffen. El viernes me reuní con unos misioneros acá en el Ruhrgebiet. Wir waren etwa 8 Leute da, éramos unas 8 personas ahí. Und wir haben auch festgestellt, dass zwischen wir 8 Leute konnten wir etwa 14 Sprachen sprechen. Y nos dimos cuenta que entre las 8 personas que estábamos ahí podíamos hablar como 14 idiomas. Wir waren alle Missionare, no ein paar Pastoren. Éramos todos misioneros, un par eran pastores. Aber da gab es Arabisch, Englisch, Spanisch, von meiner Seite natürlich, Portugiesisch und so weiter. Y ahí habían varios idiomas. Und der Herr sagt uns, dass wir an alle Nationen das Evangelium verkündigen sollen. Y el Señor nos dice que debemos predicar el Evangelio a todas las naciones. Ich habe dieses kleines Bild, das ich euch gerade verteilt habe, als Zusammenfassung von unserem 3-jährigen Plan gemacht. Esta pequeña figura que les hemos repartido, la hice como un resumen de nuestro plan de 3 años bis 2023, hasta el año 2023, also das gilt noch bis nächstes Jahr. Eso todavía es válido hasta el próximo año. Und ich habe das Klaus und Nils vor 2 Wochen vorgestellt y les presenté esto a Klaus y a Nils, el director de nuestra misión. Se los presenté hace un par de semanas und die waren auch begeistert. Der hatte mir, der Nils, gesagt, ein feines Ding, Benjamin. Me dijo el Nils que está bonito ese asunto, Benjamin, me dice. Matthäus 28, 19 bis 20, Mateo 28, 19 al 20, geh nun hin und mach alle Nationen zu Jüngern. Y hacer discípulos a todas las naciones. Und dann gibt uns der Herr Jesus 3 Strategien, wie wir das machen können. Entonces nos da el Señor Jesucristo 3 estrategias, cómo lo podemos hacer. Die Menschen zu taufen, sie zu lehren und sie das Evangelium zu predigen. Bautizar a las personas, enseñarles y por supuesto predicarles el Evangelio. Wenn sagt, geh hin, cuando él dice vayan, sagt, geh und teile das Evangelium mit den Menschen. Él está diciendo vayan y compartan el Evangelio. Die Menschen, die glauben, sollen wir annehmen. A las personas que crean, les debemos dejar entrar en el cuerpo de Cristo, sie ausbauen oder ausrüsten, a ellos edificarlos o capacitarlos und sie auch ebenfalls aussenden y a la misma vez enviarlos. Und sagte mir der Nils, Benjamin, kannst du das in ein kleines Satz versuchen zu fassen? Y me decía, Nils, ¿puedes resumirlo en una frase? Dann habe ich das heute versucht y eso fue lo que intenté hoy.
Finde dein Leben in Christus und teile es mit. Encuentra tu vida en Cristo y compártela. Die Idee ist, ein bisschen einfach zu machen, was wir machen sollen. La idea es facilitar para entender lo que debemos hacer. Nimmt dieses kleines Blatt nach Hause, tomen esta pequeña hojita a su casa, betet darüber, oren por ello und denkt daran, wo bin ich da? Y piensen en ello, ¿dónde estoy yo ahí? ¿Bin ich schon angenommen in der Gemeinde? ¿Ya fui aceptado en la iglesia, en el cuerpo de Cristo? Bin ich ausgerüstet und diene auch meine Geschwistern und den Herrn? ¿Ya estoy capacitado y le sirvo a mis hermanos y al Señor? Bin ich ausgesendet? He sido enviado. Und ich habe dieses Bild als Kreisverkehr da gelassen y dejé este Señal como de redondel, weil das bedeutet, dass du manchmal doch draußen gesandt werden bist, porque significa que vas a ser enviado afuera a veces, wie zum Beispiel ein Hauskreis zu leiten oder Gastgeber zu sein, como por ejemplo liderar un grupo de discipulado en casa o ser el hospedador oder Tratate verteilen o compartir tratados, das machen wir draußen, eso lo hacemos afuera. Oder warum nicht in die Mission zu gehen, pero ¿y por qué no ir a la misión? Am Freitag habe ich einen Bruder kennengelernt, der hat von Gott gehört, soll in die Mission gehen. Conocía el viernes a un hermano que me decía que tenía que ir a la misión. Wohnt in Essen, él vive en Essen. Und seit 2 Monaten hat angefangen in Duisburg bei einer Tafel zu arbeiten mit einer Missionsgesellschaft unter viele türkische Menschen da in Duisburg-Maxlow. Y desde hace 2 meses comenzó a trabajar, a hacer comida para muchas personas extranjeras en Duisburg-Maxlow, especialmente de Turquía. Und dann sagte er mir, ich bin ja schon in der Mission gesandt. Y me decía, ya fui enviado como misionero. Aber das kann auch bedeuten, dass du auch deinen Dienst innerhalb der Gemeinde machen wirst. Zum Beispiel als Lehrer mit den Kindern, hier bei der Moderation helfen oder wie auch immer, so viele Dienste, die wir in der Gemeinde machen können. Pero también significa que tú puedes servir dentro de la iglesia como maestro de niños, en dirigir el culto, en la música y otra cantidad de servicios que se pueden hacer dentro de la iglesia. Wir sind berufen, Jünger des Herrn Jesus zu sein, die anderen Menschen Jünger des Herrn Jesus machen. Somos llamados a ser discípulos del Señor Jesucristo, que asimismo hacen a otros discípulos de Cristo Jesús. Und dadurch werden auch die Nationen erfahren, wer der Herr Jesus Christus ist, y a través de eso las naciones van a conocer quién es el Señor Jesucristo und was sie auch für den Herrn tun können y qué pueden hacer ellos por el Señor Jesucristo. Falls jemand hier diese Annahme fällt in Jesus Christus, si a alguien aún le hace falta ese entrar en el Señor Jesucristo, ich lade dich ein, yo te invito, komm herein. Jesus hat gesagt, ich bin die Tür. El Señor Jesucristo dijo, yo soy la puerta, aber du musst selbst entscheiden, hineinzukommen. Pero tú debes decidir entrar. Bleibe nicht draußen, no te quedes afuera, sei Teil von dem Leib Christi, sé parte del cuerpo de Cristo. Und falls du eine Weile da draußen warst und jetzt dich entschieden hast, zurückzukommen zum Christus, zu seiner Gemeinde, y en caso de que estuviste un tiempo afuera y ahora has decidido volver a Cristo Jesús, a su cuerpo, a su iglesia, dann willkommen zu uns. Entonces, bienvenido a nosotros. Lass uns dir helfen, wie du ausgebaut werden kannst, ausgerüstet werden kannst. Déjanos ayudarte para ver cómo puedes ser edificado, cómo puedes crecer und wie du auch den Herrn gemeinsam mit uns dienen kannst, damit anderen Menschen erfahren das neue Leben in Jesus Christus, para que también otros experimenten la nueva vida en Cristo Jesús. Lass uns beten. Oremos. Lieber Vater im Himmel, ich danke dir für dein Wort. Und danke, dass wir heute den Römerbrief
bis an Ende hören könnten. Y gracias también, Señor, por tu palabra y que hoy pudimos terminar de predicar esta carta a los romanos. Danke, dass seit 2020 auch mehrere Aufnahmen von diesen Predigen auf YouTube sind. Y gracias porque desde el 2020 hay varias tomas de estas prédicas en YouTube. Danke, Herr, wir bitten, dass dein Evangelium in Jesus Christus weiter bekannt werden kann. Te pido, Señor, que el Evangelio de Cristo Jesús siga siendo conocido. Ich bete dafür, Herr, dass die Menschen, die berufen sind, dein Wort zu predigen, nicht anders predigen als nur Jesus Christus und dein heiligen Wort. Yo te pido, Señor, que aquellos que hemos sido llamados a predicar el Evangelio de Cristo, no prediquemos a nadie más que a Cristo y su palabra. En Jesu Namen, Herr, en el nombre del Señor Jesús. Amén. Amén. Sind wir am Ende, Petra? Hemos llegado. ¿Wolltest du noch? Ja, bitte.